Le couteau trancha l'air avec un sifflement mortel, effleurant ma joue d'une ligne de feu qui me rappela que la survie n'était pas un droit, mais un mensonge perpétuel. Tu n'es qu'un bêta pathétique. Julien. Fuis si tu veux. Mais les alphas te traqueront jusqu'au bout du monde, hurla mon frère aîné. Ses yeux luisants de cette fureur alpha qui transformait les hommes en bêtes. Paris. La ville des Lumières. Devint soudain un labyrinthe d'ombre où chaque coin de rue puait la trahison. Et je courus, le cœur battant comme un tambour de guerre, sachant que mon déguisement en cette pilule amère avalée chaque matin pour masquer mon odeur bêta était le seul fil reliant mon existence à la liberté. Je m'effondrai contre un mur humide dans une ruelle du Marais. Le souffle rauque, les larmes se mêlant au sang qui perlait sur ma peau. Derrière moi, les échos des pas lourds de ma famille alpha s'estompaient. Mais je savais que ce n'était qu'une pause. Né au sein d'une lignée d'alpha puissants, des banquiers et des politiciens qui régnaient sur les coulisses de la finance parisienne. J'avais toujours été l'anomalie, un bêta dans un monde où les omégas étaient choyés ou brisés. Et les alphas dominaient sans pitié. Mon père, avec son empire immobilier qui touchait le ciel de la défense, m'avait élevé comme un fils. Jusqu'au jour où mon odeur naturelle avait émergé à l'adolescence fade. Insignifiante, dépourvue de cette phéromone enivrante qui commande le respect. Tu n'es pas des nôtres, avait-il murmuré ce soir-là. Et la porte de la maison familiale s'était refermée pour toujours. Pour survivre, j'avais volé ces pilules sur le marché noir. Des suppressants illégaux qui altéraient mon odeur, me faisant passer pour un alpha mineur. Discret mais acceptable. J'avais fui vers le cœur de Paris. Cette ville qui, sous son vernis romantique, abritait des secrets plus sombres que la Seine la nuit. Embauché comme serveur dans un café branché du quartier latin, je portais des chemises amidonnées et un sourire forcé, évitant les regards trop insistants. Les alphas fréquentaient ces lieux comme des rois, leurs phéromones emplissant l'air d'une assurance virile qui me faisait plier les genoux en secret. Mais je tenais bon, rêvant d'un jour où je pourrais respirer sans peur, où mon identité ne serait pas une chaîne. C'est là que je le vis pour la première fois, Kevin. Il entra au café un après-midi pluvieux d'automne, son manteau dégoulinant d'eau comme une armure trempée. Grand, les épaules larges sous une chemise blanche qui moulait ses muscles forgés par des heures en salle de sport ou peut-être par la vie elle-même. Il avait cette aura alpha qui faisait taire les conversations. Ses cheveux noirs coupés courts encadraient un visage anguleux, marqué par une cicatrice discrète sur la mâchoire. Souvenir d'une bagarre de jeunesse. Je l'apprendrai plus tard. Ses yeux, d'un bleu acier, balayèrent la salle avant de se poser sur moi. Et je sentis mon déguisement vaciller un instant, comme si son regard perçait les couches de mensonges. Un café noir. S'il vous plaît, dit-il d'une voix grave, veloutée, avec cet accent parisien pur qui trahissait des origines bourgeoises. Je hochai la tête, les mains tremblantes sur la tasse. Et quand je la posai devant lui, nos doigts se frôlèrent. Une étincelle. Pas phéromonale, Dieu merci, mais électrique. Comme si Paris elle-même conspirait à nous lier. Il sourit. Un coin de lèvres relevé en une moue espiègle. Vous avez l'air d'un alpha qui cache quelque chose. Un secret. Je ris nerveusement, feignant l'assurance d'un alpha lambda. Seulement que ce café est le meilleur de la ville. Monsieur. Mais intérieurement, mon cœur hurlait, il te voit déjà. Julien. Fuis avant qu'il ne te brise. Pourtant, je restais captivé par cet homme qui, contrairement aux alphas dominateurs de ma famille, commandait par une présence calme, presque magnétique. Kevin était architecte, travaillant sur des projets qui redessinaient les toits de Montmartre. Et il revint chaque jour, commandant son café,
engageant des conversations anodines qui glissaient vers l'intime. Paris est une femme jalouse, me dit-il un soir, alors que la pluie tambourinait sur les vitres. Elle donne tout, mais exige ton âme en retour. Ces mots résonnaient en moi comme un écho de ma propre vie. Bientôt, les pauses café devinrent des dîners. Il m'invita dans son appartement haussmannien du 7e arrondissement. Un écrin de boiseries et de livres empilés. Où l'odeur de son alpha boisé, avec une note de cuir frais, m'enveloppait sans me menacer. Nous parlions des heures durant, de l'architecture gothique qui défiait le ciel. Des poètes maudits comme Rimbaud qui avaient fui leur chaîne. Et de cette société où les hiérarchies olfactives dictaient les destins. Les alphas comme moi, confia-t-il un soir. Un verre de Bordeaux à la main. Nous portons le poids du monde sur nos épaules. Mais parfois, j'envie les bêtas ou leur liberté invisible. Je déglutis. La pilule du matin encore amère sur ma langue. Et changer de sujet. Notre première nuit fut un tourbillon. Après un concert jazz dans une cave enfumée du Saint-Germain-des-Prés. Il me raccompagna. Mais au lieu de me laisser à ma chambre de bonne minuscule, il m'attira contre lui sous l'auvent d'un immeuble ancien. Ses lèvres sur les miennes étaient fermes. Exigeantes, mais tendres. Comme s'il testait les limites d'un territoire inconnu. Je répondis avec une faim que je n'avais jamais osé libérer. Mes mains explorant les contours de son corps alpha. Fort et pourtant vulnérable sous mes doigts. Nous fîmes l'amour sur son lit au drap froissé. Ses gémissements rauques se mêlant aux miens. Et pour la première fois, je me sentis vu non comme un imposteur, mais comme un homme. Mais l'amour, à Paris, est un fleuve traître. Les semaines passèrent en un balai de rendez-vous volés, promenade le long des berges de la Seine où il me racontait ses voyages à New York. Ces gratte-ciel qui symbolisaient pour lui une Amérique brute. Sans les chaînes européennes, dîner aux chandelles dans des bistrots cachés où nos rires fusaient comme des bulles de champagne. Kevin était un alpha atypique sensible. Presque romantique. Avec une passion pour les vieux films hollywoodiens qu'il projetait sur son mur blanc. Nous blottis sous une couverture. Imitant Bogart dans Casablanca. Nous aurons toujours Paris, murmurait-il en m'embrassant. Et je riais. Ignorant que ces mots étaient un présage. Pourtant, les ombres de mon passé rôdaient. Mon frère, Alexandre, un alpha impitoyable dirigeant l'entreprise familiale, n'avait pas abandonné la traque. Il avait des contacts partout ou des détectives privés. Des informateurs dans les cercles alpha. Un soir, alors que Kevin et moi rentrions d'une soirée au Moulin Rouge, un SMS anonyme illumina mon téléphone, on sait où tu te caches. Bêta. Ton amant alpha ne te sauvera pas. Mon sang se glaça. Comment? Avais-je commis une erreur avec les pilules? Ou pire? Kevin avait-il senti la vérité? Je décidai de tout lui avouer. Mais le destin en décida autrement. Le lendemain, lors d'un gala d'architecture au Palais Garnier où Kevin présentait un projet de rénovation des boulevards haussmanniens, Alexandre surgit comme un fantôme. Vêtu d'un smoking impeccable. Son odeur alpha saturant l'air comme un poison. Il s'approcha de nous au milieu de la foule en costume et robe de soirée. Julien, siffla-t-il. Ignorant Kevin d'un regard dédaigneux. Père veut que tu rentres. Les bêtas ne choisissent pas leur destin. Kevin se raidit à mes côtés. Sa main serrant la mienne sous la table. Son instinct alpha bouillonnant. De quoi parlez-vous? Julien est un alpha. Comme moi. Alexandre rit. Un son froid qui fit taire les murmures autour de nous. Demande-lui de te montrer ses pilules. Kevin. Ou mieux. Sens-le vraiment. Le cœur au bord des lèvres. Je sentis la panique monter. Les invités? Un mélange d'alphas influents et d'oméga dociles. Nous fixaient avec une curiosité malsaine.
Kevin tourna vers moi un regard blessé. Suppliant. C'est vrai, murmura-t-il. Je hochai la tête, les larmes aux yeux. Et dans un geste désespéré. Avaler une pilule devant tout le monde, un acte de vulnérabilité qui fit éclater le scandale. L'odeur bêta, fade et authentique, se diffusa lentement. Comme une confession muette. Alexandre ricana. Tu vois? Un imposteur. Et toi? Kevin. Tu couches avec ça. Les flashs des photographes crépitèrent. Et Paris. Cette amante cruelle vomit son venin sur les réseaux sociaux avant même que la nuit ne tombe. Kevin me traîna dehors. Dans les coulisses dorées du théâtre. Son visage un masque de rage et de douleur. Pourquoi? Julien? Pourquoi me mentir? Sa voix se brisa. Et pour la première fois, je vis l'alpha en lui céder à l'homme vulnérable. Brisé. Parce que j'avais peur, avouai-je. Les sanglots secouant mon corps. Dans ton monde, un bêta n'est rien. Mais avec toi, j'ai cru pouvoir être tout. Il me repoussa. Mais ses yeux trahissaient le tourment. Sors d'ici. Avant que je ne te déteste vraiment. Je m'enfuis dans la nuit parisienne. Les rues pavées luisant sous la pluie. Mon déguisement en lambeaux. Les jours suivants furent un enfer, Alexandre me traqua. Menaçant de me faire interner dans un centre de rééducation pour bêta rebelles. Où l'on brisait les esprits pour les fondre dans la hiérarchie. Kevin. Lui. Disparu, appel non répondu. Message lu sans réponse. J'errais dans les jardins du Luxembourg. Fixant les statues de reines oubliées. Me demandant si l'amour n'était qu'un autre mensonge alpha. Mais Paris. Fidèle à sa réputation. Offrit un sursis. Un soir. Alors que je m'abritais sous les arcades de la rue de Rivoli. Un inconnu m'aborda, un bêta comme moi. Nommé Lucas. Qui dirigeait un réseau clandestin d'entraide pour les invisibles. Viens, dit-il simplement. Son odeur fade comme un baume. Il m'emmena dans un squat souterrain près de Belleville. Un havre où des omégas fuyant leur rite forcé et des bêtas masqués partageaient des histoires autour de feux de camp improvisés. Là, pour la première fois, je respirais sans pilule. Mon vrai moi exposé sans jugement. Pourtant, le vide de Kevin me rongeait. J'écrivis des lettres que je n'envoyais pas. Des mots enflammés sur notre amour volé. Sur la façon dont son toucher avait effacé les chaînes de ma naissance. Tu m'as appris à rêver d'une Amérique en nous, écrivais-je. Imaginant ces gratte-ciel comme des phares de liberté. Un jour, Lucas me tendit un journal, une interview de Kevin. Où il parlait de son nouveau projet, un mémorial pour les exclus de la société. Inspiré par un amour perdu qui m'a révélé mes propres chaînes alpha. Mon cœur bondit. Était-ce un signe? Je décidai de le confronter. Sous un ciel d'orage. Je me rendis à son chantier sur les hauteurs de Montmartre. Où des échafaudages dessinaient les contours d'un parc mémorial. Il était là. Supervisant les ouvriers. Sa silhouette alpha se découpant contre le Sacré-Cœur. Kevin, appelai-je. La voix tremblante. Il se tourna. Et le temps s'arrêta aux ses yeux. Autrefois acier. Adouci par une fatigue que je reconnaissais. Julien. Tu devrais être loin. Je ne peux pas, dis-je. Avançant d'un pas. Pas sans te dire que je t'aime. Pas pour ce que je prétendais être. Mais pour ce que je suis, un bêta. Faible peut-être. Mais entier. La pluie s'abattit. Nous trempant jusqu'aux os. Et il s'approcha. Hésitant. J'ai fouillé en toi après le gala, avoua-t-il. J'ai appris pour ta famille. Les pilules.
Et j'ai compris. Les alphas comme moi. Nous imposons le monde. Mais toi. Tu l'as défié. Ses mains encadrèrent mon visage. Et le baiser qui suivit fut un orage passionné. Libérateur. Chargé de promesses brisées et reformées. Mais le climax guettait. Alexandre, informé par un espion dans le réseau de Lucas, lança son assaut final, une descente nocturne au squat. Avec des hommes de main alphas armés de bâtons et de menaces légales. Rends-toi. Julien. Père te pardonne si tu obéis. La bagarre éclata dans les sous-sols humides. Cris et coups sourds résonnant comme un opéra tragique. Kevin. Alerté par mon appel désespéré. Surgit avec une équipe d'ouvriers loyaux des Beta et Oméga qu'il avait embauchés pour son projet humanitaire. Laissez-le, rugit-il. Son alpha protecteur enfin canalisé vers la justice. Au milieu du chaos, Alexandre me plaqua au sol. Son genou sur ma poitrine. Tu trahis ton sang, cracha-t-il. Mais Kevin le ceintura. Le projetant contre un mur. Le sang n'est rien face à l'amour, gronda-t-il. La police. Appelée par un voisin. Mit fin à la mêlée. Et Alexandre fut arrêté pour agression à un scandale qui ébranla l'empire familial. Forçant mon père à un retrait discret. Dans l'après-coup. Kevin et moi nous retrouvâmes sur les quais de la Seine. Là où tout avait commencé dans mon imagination. Pars avec moi, murmura-t-il. Sa main dans la mienne. À New York. Où tu veux. Pas pour fuir. Mais pour recommencer. Je secouai la tête. Un sourire naissant. Non. Restons ici. À Paris. Et construisons notre liberté. Ensemble. Le soleil se leva sur la tour Eiffel. Et pour la première fois. Mon odeur bêta se mêla à la sienne sans masque, un parfum d'égalité. D'amour vrai. Pourtant. La trahison n'était pas finie. Des mois plus tard. Alors que notre vie s'apaisait, Kevin et moi partageant son appartement. Travaillant sur des projets qui intégraient les invisibles dans l'urbanisme parisien. Un courrier arriva. De mon père, une lettre d'excuse laconique. Jointe à un acte de donation. L'entreprise familiale. Ruinée par le scandale. Me revenait non par amour. Mais par calcul. Pour laver leur nom. Reviens. Fils. Les alphas ont besoin de bêta comme toi pour l'équilibre. Je déchirai le papier. Le jetant dans la Seine depuis le pont des Arts. Non, dis-je à Kevin. Qui m'observait avec fierté. Ma liberté n'est pas à vendre. Ensemble. Nous fondâmes une fondation, Liberté Olfactive. Un refuge pour ceux qui, comme moi, défiaient les hiérarchies. Paris. Ville de lumière et d'ombre. Devint notre toile un roman américain d'amour et de rédemption. Écrit en français. Et ainsi. Né bêta parmi les alphas puissants. Je trouvais non seulement la survie. Mais la vie, dans les bras de Kevin. Sous le ciel de France. Où l'amour. Enfin. N'avait plus d'odeur. Les premiers mois après le scandale furent un vertige de reconstruction. Kevin. Avec sa détermination alpha tempérée par une empathie rare. Transforma son bureau d'architecture en quartier général de notre fondation. Nous allons redessiner Paris pour les oublier, déclarait-il lors de nos réunions nocturnes. Étalant des plans sur la table de la salle à manger. Ses doigts tachés d'encre traçant des lignes de parcs inclusifs et de logements mixtes où Phéromone ne dictait plus les places. Je l'observais. Émerveillé. Mon corps encore marqué par les ecchymoses de la bagarre au squat. Mais mon esprit libéré. Être bêta n'était plus une malédiction, c'était une lentille. Un regard clair sur les fissures de la société. Pourtant.
Les nuits apportaient leurs fantômes. Allongé contre lui. Sa poitrine se soulevant en rythme paisible. Je revivais le moment du gala, son regard brisé. La foule murmurante comme un chœur grec. Et si tu m'avais rejeté pour de bon, murmurais-je parfois dans l'obscurité. Il se redressait, m'attirant plus près. Ses lèvres effleurant mon front. J'ai failli. Mais l'amour, Julien, n'est pas une odeur. C'est un choix. Ces mots, imprégnés d'une philosophie presque hollywoodienne où il citait souvent Brokeback Mountain. Ce film qu'il avait ému aux larmes lors de notre première projection. Me réancrait. Nous faisions l'amour alors. Lentement. Explorant chaque courbe comme si c'était la première fois. Ses mains fortes contrastant avec ma douceur bêta. Un équilibre parfait. La fondation prit forme. Lucas, mon sauveur du squat, devint notre coordinateur sur le terrain. Recrutant des omégas artistes pour peindre des fresques murales sur les murs de Belleville. Des messages codés de résistance, l'odeur n'est pas le destin. Les médias. D'abord hostiles. Se laissèrent séduire par notre histoire, le couple improbable. L'alpha repentant et le bêta audacieux. Une romance qui vendait du rêve parisien avec une pointe d'audace américaine. Une interview dans Le Monde nous propulsa, Kevin et Julien, l'amour qui défie les phéromones. Les dons affluèrent. Et bientôt. Notre premier projet vit le jour, un café communautaire dans le Marais. Ironiquement près de l'endroit où je l'avais servi pour la première fois. Ce café devint notre sanctuaire. J'y travaillais les après-midi. Plus par choix que par nécessité. Versant des cafés avec une assurance nouvelle. Sans pilule. Les clients. Un mélange éclectique alpha curieux. Bêta affirmé. Oméga en quête d'espace. Formait une micro-société où les hiérarchies s'effritaient. Kevin passait souvent. Feignant l'inspection pour m'enlacer par derrière. Son menton sur mon épaule. Tu es mon alpha. Maintenant, plaisantais-je. Et il riait. Un son grave qui faisait vibrer l'air. Mais le passé. Comme la Seine. Charrie ses sédiments. Alexandre. Libéré sous caution après des mois de détention. Revint hanter nos pas. Pas avec violence, le scandale l'avait brisé. Son aura alpha fanait comme un costume mal repassé. Mais avec une insidieuse manipulation. Il m'appela un soir. Sa voix rauque à travers le téléphone, « Félicitations pour ton petit empire. Frère. Mais père est mourant. Viens le voir. Pour le pardon. » Je raccrochai. Le cœur serré. Mais Kevin insista, « Affronte-le. La liberté vraie n'échappe pas aux fantômes. » L'hôpital où gisait mon père était un mausolée de blanc stérile. Près de la Défense. Entouré des tours qu'il avait érigées comme des phallus de pouvoir. Alexandre m'attendait dans le couloir. Amaigri. Les yeux cernés. Il veut te léguer tout, murmura-t-il. Pas par amour. Mais parce que tu as gagné. Les bêtas. Finalement. Survivent. Dans la chambre. Mon père. Relié à des machines bipant comme des regrets. Tendit une main tremblante. Julien. J'ai eu tort. Les alphas. Nous sommes aveugles. Ces mots étaient un poison sucré. Une tentative de rédemption tardive. Je serrai sa main. Non par pardon. Mais par humanité. Garde ton empire. Père. Le mien. Je le construis sans chaîne. Dehors. Alexandre bloqua mon chemin. Et nous? Frère? Sa voix craqua. Révélant l'homme sous l'alpha. Pour la première fois. Je vis sa vulnérabilité ou la pression d'une lignée qu'il avait modelée en monstre. Peut-être un jour, répondis-je.
Quand tu auras appris à respirer sans dominer. Il hocha la tête. Et dans ce geste, une trêve naquit fragile. Mais réelle. Kevin m'attendait en bas. Adossé à sa voiture. Un bouquet de roses thé à la main, un clin d'œil à notre premier dîner. Prêt à rentrer, demanda-t-il. Nous roulâmes vers le centre. La ville défilant comme un film en accéléré, l'Arc de Triomphe illuminé. Les cafés bondés. La vie qui pulsait sans hiérarchie. Ce soir-là, nous dînâmes sur notre balcon, surplombant les toits de Paris. Toast au vin et promesses chuchotées. Mariage, proposa-t-il soudain. À genoux. Un anneau simple en argent. Mon oui fut un sanglot de joie. Et nous scellâmes cela d'un baiser sous les étoiles, ignorant que la trahison couvait encore. Car Alexandre, dans son amertume, avait semé une graine empoisonnée. Il contacta la presse, révélant un détail que j'avais eu, les pilules. Achetées illégalement. Constituaient un délit. Un article dans Libération éclata comme une bombe, le héros bêta et son trafic de suppressants. Les dons s'arrêtèrent net. Les partenaires se retirèrent. Et la fondation chancela. Pire. Kevin fut interrogé par la police non pour complicité, mais pour association. Son nom Alpha terni par le scandale. La nuit de la perquisition. Des agents fouillèrent notre appartement, retournant tiroirs et coussins à la recherche de preuves. Kevin palmait droit. Les affronta, c'est mon partenaire. Touchez-le. Et vous me touchez moi. Je tremblais dans un coin, revivant la traque familiale. Une fois parti, les mains vides, j'avais détruit les preuves des mois plus tôt. Il se tourna vers moi, les yeux emplis non de colère, mais de peur. Pourquoi ne m'as-tu pas dit pour les pilules? C'était illégal. Julien. Tu m'as mis en danger. Je voulais te protéger, balbutiai-je. Comme tu m'as protégé. Mais ces mots blessèrent plus que n'importe quel coup, l'amour n'est pas un secret. C'est la vérité. Il partit dormir dans le bureau. Et le silence de l'appartement fut un gouffre. Les jours suivants furent un purgatoire. La fondation survécut grâce à Lucas et une campagne de soutien en ligne Liberté pour Julien. Mais Kevin s'éloigna. Noyé dans le travail. Ses nuits solitaires à dessiner des plans qui, je le sentais, étaient des échappatoires. Je le voyais dans ses yeux, la tentation de fuir vers cette Amérique qu'il idéalisait. Loin des complications bêta. Une nuit, je le trouvai penché sur une brochure d'un cabinet à Manhattan. Tu pars, demandai-je. La voix brisée. Il soupira, froissant le papier. Non. Mais je doute. Julien. De nous. De moi. Nous parlâmes jusqu'à l'aube, déballant nos peurs, sa crainte d'être perçu comme faible pour aimer un bêta. Ma terreur de le perdre à cause de mon passé. Nous sommes comme ces vieux films, dit-il enfin. Un sourire timide. Le happy end se gagne. Et nous nous réconciliâmes. Corps et âme. Dans une étreinte qui effaça les doutes. Ces murmures contre ma peau promettant un avenir sans masque. Pourtant, le vrai climax approchait. Alexandre, rongé par la culpabilité, avoua son rôle à la police, un acte de rédemption qui blanchit mon nom. Mais le détruisit lui. Il disparut, laissant une lettre, frère. Pardonne-moi. J'étais l'alpha que père voulait. Pas l'homme que je pouvais être. Mon père, apprenant la nouvelle, s'éteignit paisiblement, léguant tout à des œuvres caritatives anonymes, un geste final d'humanisme. Kevin et moi, renforcés, rouvrîmes le café avec Fast, une soirée où Alpha, Beta et Oméga dansèrent ensemble sous des guirlandes lumineuses.
À la liberté, trinquâmes-nous. Et Paris applaudit. L'année qui suivit fut un renouveau. Teinté de cette résilience parisienne qui transforme les cicatrices en art. La Fondation Liberté olfactive s'étendit. Nos projets touchant désormais les banlieues, des centres de formation pour Oméga entrepreneurs. Des ateliers d'écriture pour bêtas artistes. Où les histoires personnelles devenaient des manifestes contre la hiérarchie olfactive. Kevin. Avec son génie architectural. Conçut le cœur de tout, un bâtiment modulaire au bord du canal Saint-Martin. Ses murs transparents symbolisant la vulnérabilité partagée. C'est nous, me dit-il lors de l'inauguration. Sa main dans la mienne devant une foule de soutiens au don. À ma surprise. D'anciens collègues alpha de sa firme. Venus par curiosité ou conviction naissante. Moi. Julien. L'ex-imposteur. Je trouvais ma voie dans l'advocatie. J'écrivis des articles pour des revues queer. Des essais sur l'amour interhiérarchique inspirés par notre histoire. Lus avidement dans les cafés intellectuels de Saint-Germain. Les invitations affluèrent, débat à la Sorbonne sur l'identité olfactive. Panel à la fête de la musique où je parlais de ma fuite. Transformé en métaphore de toute quête queer. Né bêta. Je suis devenu libre par l'amour, concluais-je. Et les applaudissements me lavaient de mes peurs passées. Notre vie privée fleurissait en parallèle. Un cocon romantique au milieu du tumulte. Les matins. Kevin me réveillait avec du café et des baisers paresseux. Ses doigts traçant des plans invisibles sur ma peau. Aujourd'hui. On conquiert Paris, plaisantait-il. Et nous sortions. Main dans la main. Défiant les regards encore curieux. Les week-ends étaient sacrés, escapades à Versailles. Où nous nous perdions dans les bosquets comme des amants du XVIIIe siècle. Ou croisière sur la Seine au coucher du soleil. Toast au champagne en évoquant un futur enfants adoptés. Peut-être. Un foyer où l'odeur ne comptait pas. Mais sous cette idylle. Des fissures apparaissaient. Kevin. Malgré sa force. Luttait avec son identité alpha. Lors d'un dîner avec des amis un mélange de sa clique architecturale et de mon réseau bêta. Un collègue ivre lâcha, Kevin. À vous. Sortir avec un bêta. C'est ton côté rebelle. Non. Comme ces films US où le héros straight crack. Le silence tomba. Lourd. Kevin blêmit. Mais riposta d'une voix ferme, l'amour n'a pas de genre. Ni d'odeur. Julien est mon égal. Plus tard. Seul avec moi. Il craqua, et si c'est vrai? Et si j'étais attiré par ta vulnérabilité parce qu'elle compense ma force? Ces doutes? Nés d'une éducation alpha rigide. Me blessèrent comme une trahison larvée. Je le rassurais. Mais le ver était dans le fruit. Les nuits devinrent agitées, il se tournait et se retournait. Murmurant dans son sommeil des noms d'anciens amants alpha. Jaloux? Non. Peiné. Car je sentais la distance grandir. Un écho de notre première rupture. Pour combler le vide. Je me jetai dans le travail, tournée de conférences à Lyon. Marseille. Même un voyage à Berlin pour un sommet queer européen. Là-bas, sous les néons d'un club underground. Un bêta charismatique nommé Elias m'approcha. Ton histoire m'inspire, dit-il. Ses yeux verts pétillants. Nous parlâmes des heures. D'art et de résistance. Et pour un instant. Je me sentis vu sans le poids de Kevin libre. Mais coupable. De retour à Paris. La confrontation éclata. Kevin avait fouillé mon téléphone, un acte de trahison qu'il regretta aussitôt. Qui est Elias? Un autre secret, hurla-t-il dans notre salon. Les plans du nouveau projet froissaient à ses pieds. Je ripostais. Les larmes aux yeux, et toi? Tes doutes sur mon vulnérabilité? C'est toi qui me trahis en premier. Les mots volèrent comme des coups.
Révélant nos insécurités, sa peur de ne pas être assez alpha pour moi. Ma crainte que notre amour ne soit qu'une phase romantique. Inspiré par ses films chéris. Nous nous séparâmes pour une semaine, moi au squat de Lucas. Lui dans son bureau. Paris. Sans lui. Était grise, les lumières de Notre-Dame semblaient moqueuses. La scène un miroir de solitude. Lucas, sage comme un frère, me conseilla, l'amour queer. C'est du travail. Pas du cinéma. J'appelai Kevin. Et nous nous retrouvâmes sur le pont Neuf. Sous une pluie fine. Je t'aime pour toi, dis-je. Les mots simples mais vrais. Pas pour ce que je représente. Il pleura un alpha en larmes. Rare et beau. Et nous nous embrassâmes. Le pont reliant nos âmes brisées. Le répit fut bref. La trahison majeure vint de l'intérieur, un partenaire de la fondation. Un oméga ambitieux nommé Théo. Jaloux de notre visibilité. Sabota un projet en fuitant des budgets falsifiés à la presse. Le scandale éclata, liberté olfactive, corruption au cœur de l'humanisme. Les médias s'emballèrent, accusant Kevin de népotisme alpha. Moi de manipulation bêta. La fondation ferma temporairement. Nos économies fondirent. Et pire, notre couple vacilla sous la pression. Kevin. Sous le feu des critiques. Sombra dans la dépression et des nuits blanches à noyer ses doutes dans le whisky. Des projets abandonnés. Je suis un imposteur, confia-t-il un soir. Assis par terre. Entouré de bouteilles vides. Un alpha qui échoue à protéger ce qu'il aime. Je le serrai contre moi. Mon bêta fragile devenant son encre. Nous échouons ensemble, répondis-je. Et nous renaissons. Pour le sauver. Je contactai Elias non pour trahir, mais pour une collaboration artistique, une expo à Berlin sur la résilience queer. Kevin accepta de venir. Et là-bas, au milieu de toiles criant la douleur et l'espoir, il se raviva. C'est comme Moonlight, dit-il. Émerveillé par un film projeté. L'amour triomphe dans l'ombre. Nous rentrâmes unis. Plus forts. Et exposâmes Théo. Qui avoua sous pression. Sa trahison transformée en leçon pour la fondation, audit transparent. Inclusion accrue. Paris nous récompensa, le bâtiment du canal ouvrit enfin. Un phare de lumière. Lors de l'inauguration. Kevin prononça un discours émouvant, l'architecture. Comme l'amour. Unit les différences. Et dans la foule. Je vis Alexandre revenu. Sobre. Prêt à aider anonymement. La guérison. Lente. Commençait. Avec le bâtiment du canal comme épicentre. Notre vie prit un rythme effréné mais harmonieux. Un ballet où travail et amour s'entremêlaient sans heurts. Les matinées étaient consacrées à la fondation, Kevin supervisant les équipes de construction. Moi animant des ateliers d'empowerment pour jeunes bêta et oméga. Partageant mon histoire comme un talisman contre la peur. Le déguisement n'est pas une fin. Mais un début, disais-je. Et leurs yeux s'illuminaient. Miroir de mon propre chemin. L'après-midi. Nous nous retrouvions pour des déjeuners volés au bord de l'eau au sandwich au jambon et fromage. Discussion sur les avancées, un partenariat avec la mairie de Paris pour des logements mixtes. Une campagne nationale contre les suppressants illégaux. Les soirées. Ah. Les soirées étaient notre havre romantique. Kevin. Avec son flair américain hérité de ses voyages. Organisait des dîners inspirés de films, un soir. Un pique-nique hollywoodien sur les pelouses des Champs-Élysées. Avec champagne et playlist de Sinatra, un autre. Une reconstitution de Before Sunset. Errant dans les rues en débattant de l'amour comme si nous étions Ethan Hawke et Julie Delpy. Et si nous n'avions pas 5 minutes, murmura-t-il. M'attirant dans une alcôve sombre. Nos corps.
Familier mais toujours affamé. Se redécouvrait, ses caresses alpha. Possessive et tendre. Contrastant avec ma réponse bêta. Fluide et intuitive. Un tango sensuel sous les étoiles de Paris. Pourtant, l'harmonie masquait des tempêtes intimes. Mon corps, libéré des pilules, réclamait son dû, des cycles d'énergie fluctuantes. Des moments de fatigue qui me faisaient douter de ma place à ses côtés. Tu es parfait, insistait Kevin. Mais je voyais ses yeux s'assombrir quand je m'effondrais après une journée intense. Lui, de son côté, luttait avec l'héritage familial au nom le mien. Mais le sien, un oncle alpha. Banquier comme mon père. Qui le harcelait pour qu'il rentre dans le rang. Abandonne cette folie humanitaire pour un poste lucratif à la défense. Il dit que je perds mon temps avec un bêta, avoua-t-il un soir. Après un appel tendu. Que notre amour est une faiblesse. La trahison. Cette fois. Fut subtil, Kevin accepta un entretien informel avec son oncle. Sans m'en parler d'abord. Je l'appris par un message anodin, réunion pro ce soir. Rentre tard. Et la jalousie. Irrationnelle. Me rongea. Était-ce le début de la fin? Paris. Complice. M'offrit une distraction, une invitation à un festival queer à Cannes. Où Elias, mon contact berlinois, présentait son expo. Viens, insista-t-il par mail. Pour l'art? Et pour toi. Je partis seul. Un week-end de respiration. Dis-je à Kevin. Mais au fond. Pour tester nos liens. Cannes fut un tourbillon, plages ensoleillées. Projection de court-métrage sur l'amour gay en France. Nuit dans des bars où les corps dansaient sans hiérarchie. Elias, avec sa chaleur bêta-communicative, m'entraîna dans des débats passionnés. Ton Kevin a de la chance. Mais toi, as-tu de la chance? Ces mots semèrent le doute. Et une soirée trop arrosée de rosée mena à un baiser impulsif. Regretté aussitôt. Pas plus. Mais assez pour que la culpabilité me ronge comme un acide. De retour, je confessai tout à Kevin. Tremblant sur notre balcon. Un baiser. Une erreur. Mais je t'aime. Son silence fut pire que la colère, des minutes qui s'étirèrent comme des heures. Ses yeux fixant la ville en contrebas. Puis, d'une voix brisée, et moi? J'ai failli accepter l'offre de mon oncle. Pour l'argent? La sécurité. Pour nous protéger. La révélation mutuelle fut un cataclysme de trahison mineure. Mais qui fissurèrent notre confiance comme un séisme. Nous entrâmes en thérapie, un couple counseling spécialisé dans les dynamiques olfactives. Tenu par une oméga sage nommée Claire. Dans un cabinet cosy du 11e. L'amour queer est un marathon, nous dit-elle lors de la première séance. Ses phéromones apaisantes comme un thé à la camomille. Les alphas doivent apprendre à lâcher. Les bêtas à affirmer. Les semaines devinrent des confessions, Kevin avouant sa peur de la paternité. Craignant d'imposer un héritage alpha à un enfant, moi. Mon fantasme secret d'Amérique. Cette terre promise de Kevin où les hiérarchies semblaient plus fluides. Allons-y ensemble, proposa-t-il un soir. Après une séance. Un mois à New York. Pour voir. Le voyage fut une révélation. Atterrissant à JFK sous un ciel d'acier. Nous louâmes un loft à Brooklyn. Errant dans les rues comme des pèlerins. Times Square nous éblouit de ses néons criards. Central Park offrit des promenades main dans la main sans regards hostiles. Et un soir au Stonewall Inn. Berceau des droits LGBTQ+. Nous trinquâmes à notre résilience. C'est brut. Ici, dit Kevin. Émerveillé par les gratte-ciel. Comme nous. Nous fîmes l'amour dans le loft. Fenêtres ouvertes sur la skyline.
Nos cris se perdant dans le bruit de la ville, une catharsis. Un renouveau. Mais le climax familial frappa à notre retour. Mon père, dans un ultime sursaut, avait réécrit son testament avant de mourir, l'Empire à moi. Conditionné à ce que je réintègre la famille en épousant un alpha convenable. Alexandre, exécuteur testamentaire, m'envoya l'acte, c'est ta chance. Julien, laisse Kevin partir. La rage bouillonna, une trahison posthume. Le pouvoir cherchant à me briser une dernière fois. Kevin, lisant la lettre, explosa, ils ne te posséderont pas. Nous portâmes l'affaire en justice. Un procès médiatisé qui opposa notre fondation à l'héritage familial. Les audiences au tribunal de Paris furent un théâtre, avocats alpha en costard sur mesure arguant la tradition. Claire témoignant pour nous sur les dynamiques toxiques. Alexandre, sous serment, craqua, père voulait contrôler. Même de la tombe. Mais Julien, il a raison. Son témoignage fit basculer le jury, l'héritage fut redistribué à des causes queer. Et Alexandre, libéré, rejoignit notre équipe comme consultant discret. Victorieux. Nous célébrâmes sur les toits de Montmartre. Champagne coulant comme des larmes de joie. À la liberté trinquâmes-nous. Et sous les yeux de la ville. Kevin mit un genou à terre pour de vrai cette fois. Épouse-moi. Julien. Pas pour l'Empire. Mais pour nous. Mon oui fut un cri. Et Paris applaudit de ses lumières. Le mariage fut un événement à notre image, intime. Audacieux. Imprégné de cette romance parisienne saupoudrée d'esprit américain. Pas de cathédrale guindée. Mais une cérémonie civile à la mairie du 4e. Suivie d'une réception au Canal. Dans notre bâtiment désormais emblématique. Les invités au Lucas et les rescapés du squat. Claire la thérapeute. Elias comme témoin bêta charismatique. Même Alexandre en costume sobre. Un sourire timide aux lèvres formait un tapestry d'histoires entrelacées. Kevin. En smoking bleu nuit qui soulignait ses yeux. Me regarda prononcer les vœux avec une intensité qui fit taire la salle, je t'aime. Julien. Bêta ou Pao pour ta force invisible? Ton cœur qui défie les mondes. Moi. En chemise blanche simple. Les manches retroussées comme un clin d'œil à mes jours de serveur. Répondit d'une voix ferme, et toi? Kevin. Alpha de mon âme. Tu m'as appris que la liberté se gagne à deux. Les anneaux échangés gravés et toujours Paris. Nous scellèrent sous des applaudissements nourris. Et la fête éclata, jazz live inspiré de New York. Danse folle où alpha et bêta se mélangeaient. Toast à l'amour s'enchaîne. Alexandre. Éméché. Me serra dans ses bras, frère. Je suis fier. Un pardon? Enfin. Sans condition. Les lunes de miel furent un vagabondage, une semaine à New York d'abord. Logé chez un ami architecte de Kevin. Explorant Manhattan comme des amoureux novices au brunch à Greenwich Village. Spectacle à Broadway. Nuit à observer les lumières depuis l'Empire State. Où il me demanda. Pour la énième fois. Heureux, et je répondis par un baiser vorace. Puis. Retour en France. Un road trip le long de la côte d'Azur, route sinueuse bordée de vignes. Halte dans des villages perchés pour des siestes paresseuses. Et des dîners sous les oliviers où nous rêvions d'avenir agrandir la fondation. Peut-être un enfant adopté. Un petit bêta ou oméga à élever dans l'égalité. De retour à Paris. La vie reprit son cours. Enrichie. La fondation prospéra, expansion à Lyon et Bordeaux. Partenariats internationaux inspirés par notre voyage US. Kevin lança une ligne de design inclusif meubles modulables pour X Omega. Espace public sans zone phéromonale. Acclamé dans Architectural Digest. Moi.
J'écrivis un mémoire, né Bêta, une odyssée queer à Paris. Un best-seller qui toucha des milliers, transformant ma vulnérabilité en phare. Mais la vraie richesse fut personnelle. Les doutes s'estompèrent, nos thérapies devinrent des check-ins mensuels. Des rires partagés sur nos faiblesses. Une nuit. Après une projection de Call Me By Your Name, son choix. Pour l'Italie comme Paris. Sensuel et mélancolique. Nous parlâmes adoption. Un enfant qui choisira son odeur, dit-il. Nous entamâmes les démarches. Et des mois plus tard. Un petit garçon de 5 ans. Bêta orphelin nommé Théo, ironiquement. Comme le traître. Entra dans nos vies un tourbillon de rires et de questions. Apprenant que l'amour n'a pas de hiérarchie. Les années filèrent comme des pages tournées. À 35 ans. Je regardais Kevin. Grisonnant aux tempes. Diriger un symposium international sur l'urbanisme queer. Sa voix toujours aussi magnétique. Alexandre. Rédimé. Gérait une branche caritative de l'ancien empire familial. Nos dîners fraternels ponctués de souvenirs apaisés. Paris. Notre toile. S'était adoucie, loi sur l'égalité olfactive inspirée par notre combat. Café mixte partout. Un soir d'automne. Sur les quais de la Seine, là où mon prompt imaginaire nous avait figés en icône. Nous nous assîmes avec Théo endormi entre nous. Regardant les lumières danser sur l'eau. Né Bêta parmi les alphas puissants, murmurai-je. Reprenant le titre de ma vie. J'ai dû me déguiser pour survivre et trouver ma liberté. Kevin sourit. Sa main sur la mienne. Et tu l'as trouvée. En nous. Le soleil se coucha, teignant le ciel d'oranger et de rose. Et Paris. Éternelle amante. Nous enveloppa de sa grâce humaniste. L'amour, KCH Tin et Langemen, avait triomphé au nom en happy end hollywoodien parfait. Mais ambi KCH douce. Où les cicatrices deviennent des médailles. Et la liberté. Un partage éternel.